Nga tshino tshifhinga kha ṅwaha wo fhiraho, vhathu vha zwigidi zwa 16 kana 16,000 ndi vhe vha vha vho kavhiwa nga vhulwadze ha dali kana malaria u mona na Afrika Tshipembe ḽoṱhe. Khavho ho ḓo lovha vha 110 kana 110. Tshiṱiriki tsha Vhembe na tsha Mopani ndi zwone zwi kwameswaho nga maanḓa vunduni ḽa Limpopo. Madekwana ṋamusi ri pfa uri naa vhulwadze uhu ri nga vhu thivhelisa hani. Nṋe ndi pfi Tshifhiwa Mbedzi, kha ri dzedze. Vha muhasho wa zwa mutakalo vunduni ḽa Limpopo vha khou itela khuwelelo lushaka na vhashumi vha zwa mutakalo uri vha songo vha na thidza zwi tshi ḓa kha u ita ndingo na u alafha vhulwadze ha dali. Izwo zwi thusa uri vhulwadze uho muthu a kone u vhu kunda, u tou pfana na Tshipuliso Raḽigidima we a vhona tsumbadwadze a mbo ḓi takutshedza. Muvhigo suyu u ya tevhela. Khalaṅwaha ya tshilimo ndi khalaṅwaha i ḓaho na mufhiso. Ya dovha ya vha khalaṅwaha ine vhulwadze ha dali kana malaria ha vha ho ḓiṋea maanḓa, nga maanḓa vhuponi ha Sananga. Vhulwadze uhu vhu khombo lune ha nga dzhia na vhutshilo ha muthu. Fhedzi vhaṅwe vha vha na mashudu vha vhu kunda, sa Tshipuliso Raḽigidima wa ngei Tshaulu. 2009 musi hu nga madekwana ndi tshi khou pfa ungari ndi na dzungu, so nda si zwi dzhiele nṱha hezwiḽa zwithu. Nda mbo ḓi eḓela, ndi tshi eḓela nga matsheloni ndi tshi ri ndi vuwe, nda pfa ndi sina maanḓa na luthihi. Nda ri afha fhethu hu khou itea mini? Ndi tshi vusa ṱhoho nda pfa ndi sa koni u vuwa. Nda bva hafha nda isiwa kiḽiniki, then ndo guma vha tshi khou ndzhia malofha, and then vha vha khou amba uri hai ahuna zwiṅwe, hai ndi malaria. Vha vha tshi khou ri ambulance uri ndi ye sibadela. And then u bva henefho nda si ya kona u vhona uri ni ho itea mini. U swika nga matshelo a hone, nga ri nga vho matshelo nga ḓuvha ḽi no tevhela nga vho 9, ndi tshi khou thoma u pfa uri ni ndi mbeteni, mara zwori ndo ḓisa hani hafha thi khou kona u zwi pfesesa. Vha muṱa wawe vha ri vho vha vho tshuwa vhukuma nga tshenetsho tshifhinga. Zwa zwo ntshuwisa nga maanḓa ngauri ndo pfa vhuṱanzi uri hupfi ndi malaria. Zwo nda pfa ndo zwi tshuwa ngori malaria ndi vhulwadze vhure danger, hupfi hu ya vhulaya. Ndo pfa uri ṅwana a khou vuwa zwavhuḓi nga malaria, nda pfa zwo songo mpfara zwavhuḓi ngori ndo ndi kule naye, nda ḓi tou tama arali ndi tsini naye ndi khou muvhona. Zwino ndi khou vhona ono fhola, ndi vhona mbilu yanga yo takala. Sa khali yo bikaho, Tshipuliso u ṋea ngeletshedzo kha vhaṅwe uri vha ḓiṱhogomele kha vhunyunyu. Thi zwino hu ya fhisa, ndi ita uri ni hu valiwe mafasiṱere hu nga masiari, uri ni vhunyunyu u wana vhu tshi khou dzhena nga masiari, nga madekwana vhathu vha tshi vala mafasiṱere vha vha tshi khou valela, vha vha tshi khou vhu valela nga ngomu. Ndi hafho hune ha ḓo vha dangerous nga madekwana. Zwithu zwine nda zwi ita, nda dovha nda tsivhudza vhaṅwe vhathu ngori nṋe ndi khali yo bikaho. Ndi hafha hayani ndi ya vhudza vhaḓulu vhanga na nṋe muṋe, ndi nga madekwana arali hu tshifhinga tsha dzimvula ndi ambara, arali ndi khou tshesa nnḓa ndi ambara tshiambaro tsha zwanḓa zwilapfhu, nda make sure uri milenzheni ndo ambara dzi sogisi, ndo tsireledzea. U tshi khou pfa zwithu zwine a zwi khou zwi pfesesa kha muvhili wau, ndi khwine u gidimela kiḽiniki. Zwo ralo, vha muhasho wa zwa mutakalo vunduni ḽa Limpopo vho ita ngoma madzula wo vhamba siani ḽa u fhungudza zwiwo zwa vhulwadze ha dali, vhunga miṅwahani yo fhiraho ho vha na mpfu dzo vhalaho dzo vhangwaho nga uvhu vhulwadze. Ra to sedza kha ṅwaha houḽani wa 17-18 wo fhiraho kha malaria, ro wana uri kha vunḓu ḽa Limpopo ro vha ri na vhathu vho no fhira 18,700 vhe vha kwamiwa nga vhulwadze ha dali. Kha vhenevho ha vha ha swika hune ha lovha vho no swika 160. Mara nga ṅwaha hoyu wo fhiraho hoyu wa 18-19 une ra khou tou bva u fhira khawo, nga tshifhinga tsha malaria season ro kona uri ri fhungudze dzi case ntswa dzi vhuye henefha kha just above 6,000. Vha muhasho wa zwa mutakalo vha khou ita khuwelelo kha lushaka uri musi vhashumeli vha zwa mutakalo vha tshi vha dalela u fafadzela mishonga ya u thivhela vhunyunyu vha vha ṱanganedze miṱani yavho. Mathina ha o isa phanḓa na fhungo ḽa madekwana ṋamusi ri na mueni washu MEC wa zwa mutakalo bva vunduni ḽa Limpopo Dokotela Vho Phophi Ramathuba vhane vha ḓo ri ṱalutshedza nga ha vhuḓalo nga vhulwadze ha dali kana malaria. MEC Lokovhela ri khou vha ṱanganedza. Lokovhela na vhaṱaleli vhoṱhe Ngeo mahayani ri khou vha resha na u livhuwa tshifhinga tshe ra ṋewa tshone. Khou livhuwa vhukuma. Ri khou amba nga vhulwadze ha dali ṋamusi. Ri khou tama u pfha uri tsumbadwadze dza uhu vhulwadze zwavhuḓi vhuḓi ndi dzifhio? Tsumbadwadze dza vhulwadze ha dali zwi vhu tou nga musi muthu a tshi nga o farwa nga hezwiḽa zwa flu. Ndi ngazwo vhathu vhanzhi vha sa zwi dzhieli nṱha, ngauri muthu a nga pfha a tshi khou remiwa nga ṱhoho, a na mufhiso muhulu, muṅwe a tshi bva na biko nga maanḓa vhusiku, wa wana vhaṅwe no ṱanza vha a ṱanza, na u dzunguluwa vha dzunguluwa vhaṅwe vha hone, wa soko pfha muvhili wo ṱangana na havha na u kulekana ha miraḓo na nungo, wa soko pfha ungari wa lwala ungari ndi zwiḽa u khou tea u khou nyanga u fariwa nga flu. Mara nga maanḓa ra to sedza mufhiso hoyu une muthu a vha a tshi khou vha nawo, na dzungu heḽi na ṱhoho ino khou rema nga maanḓa, kha ri gidimele kiḽiniki ya tsini ine ro ita uri kha kiḽiniki dzashu dzoṱhe ri vhe na dziḽa dzi test kit dzine ra kona u vha testa. Zwi khou pfala vhukuma. Zwino ri tshi khou tou sedza khombo ya uhu vhulwadze, vhu khombo swika ngafhi? Vhulwadze uvhu vhu khombo nga maanḓa. Ndi dzula ndi tshi vhudza vhathu uri vhulwadze uvhu unfortunately zwezwo muthu a tshi khou vha na mufhiso hoyo a gidimela khemisini u renga dzi Panado a sokou nwa na dzi Grandpa a sa khou yo ṱoliwa, na Grandpa yo ṅwaliwa upfhi u songo inwa u fhirisa maḓuvha 5. Hezwiḽa zwithu zwi khou itelwa upfhi wa pfha ṱhoho yawe i tshi khou rema u ḓivhe zwa uri ndi tsumbodwadze ya malwadze ane a nga vha serious. Zwino vhathu vhanzhi a vha yi, zwino hezwi vha songo ya, a tshi sala a tshi ḓa kiḽiniki u wana wo no developa hezwiḽa zwine ra zwi vhidza ndi cerebral malaria, vhulwadze ho no goḓombela lune vha ḓo rumela sibadela. Tshiṅwe tshifhinga vha vha lucky vhaṅwe ra kona u vha fha injection yeneiḽa ine ra vha fha yone ya drip, mara vhaṅwe a ri tsha kona u swika hune ra vha tshidza ngori u bva kha dzi cerebral malaria vhaṅwe vha mbo ḓi ya kha khoma vha mbo ḓi lovha. Ri khou livhuwa kha vha ḽifara hanefho, ro ḓo bvela phanḓa musi ri tshi vhuya maragani. Ri khou dovha hafhu vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya zwa maramani. Zwa zwino kha thoma u lavhelesa vhuṅwe ha vhupfiwa he vhone vha ri rumela kha siaṱari ḽashu ḽa Facebook zwi tshi kwamana na fhungo ḽa ṋamusi ḽa vhulwadze ha dali. Vho Neshakadza Aifheli, Isaac Isaka vha ri nga hafha Shakadza vhashumi u fafadzela vho no swika, fhedzi tshivhalo tsha vhathu vhane tshumelo ya mufafadzelo vha i ṱanganedza tshi fhasi. Ngeno vho Makhanthisa Mutwanamba wa ha Tshivhula vha tshi khou ri u bva Tshaulu Buluni a vhathu ḓa nga ngeno lini, vhone ri a vha ṱanganedza zwavhuḓi, vha shuma mushumo wavho nga hune vha kona ngaho. Vho Eric Bishop Ratshihule u bva Nweli ha Musanda Vho Ramukumba vha ri ndi madekwana, nṋe hashu a vhathu swika ngoho ndi khou tou u vha ṱoḓa nga maṱo matswuku ngauri mishonga yavho i a shuma nga maanḓa. Ngeno Vho Mandela Phumudzo Qunu Munzhelele u bva Malale vha ri sangamisi vha ya swika nahone vha ṋewa thendelo ya u fafadzela. Ri khou livhuwa vhukuma vhoṱhe vha shela mulenzhe kha fhungo ḽa ṋamusi. Ri kha ḓivha navho muini washu Dokotela Vho Phophi Ramathuba vhane vha vha MEC wa muhasho wa zwa mutakalo vunduni ḽa Limpopo. MEC, zwino ri tshi kha ḓivha kha honoho vhulwadze ha dali, ri khou tama u pfha uri ndi vhulwadze vhune vhu a pfukela, ndi vhulwadze ha phirela? Vhulwadze uvhu a si vhulwadze ha phirela, i tou vha uri nga ṅwambo ya uri hovhu vhulwadze vhu vhangiwa nga tshitzhili tshine tsha wanala kha mare a lunyunyu na kha malofha a muthu. Zwino ndi ngazwo hezwi lunyunyu holu a si lunyunyu luṅwe na luṅwe, hu na lunyunyu lwa mufumakadzi lune lwa pfhi ndi Anopheles mosquito. Hezwi holu lunyunyu lu tshi ḓa lwa nduma ndo rali ndi natsho tshitzhili kha malofha, lu mbo ḓi tshi dzhia hetshiḽa tshitzhili lwa swika lu tshi ḓo luma ene lwa mu pfukisela khaye. So life cycle ya lu tshitzhili hetsho Plasmodium falciparum i tshi kha muthu na lunyunyu lu vha lu khou tshila nguralo. Zwino ndi tshone tshine tsho no dzhena kha muthu tsha kona u mu vhangela vhulwadze hovho ha dali. Zwino kha ri sedze thandela heinoni ya u fafadzela ye vha i thoma vunduni ḽa Limpopo, ri vhona uri ri tou pfha uri i khou shumisa hani nahone hu na khaedu na vhathu vha khou vha ṱanganedzisa hani mivhunduni ngei ya mahayani? Thandela sa zwe vha zwi pfha ri tshi khou sumbedzisa ḓuvha ḽe ra vha ri khou i launcha ri hangei kha tshone tshiṱiriki tsha Vhembe, i khou sumbedzisa uri i na dzi results. Ro thoma hangei murahu nga ṅwaha wa 17-18 ri na case dzi no fhira 18,000, ra vha na dzimpfu dzi no swika dzenedzo dza 160. Ṅwaha u tevhelaho ra vha na dzi case dzo fhungudzeaho dza 6,600, ra vha na dzimpfu dza 38. Zwino na ṅwaha ri tshi khou tou amba ro no vha na case dzine dzi swika around 1.4, mpfu ndi 3 fhedzi. Zwino u fhungudza hedzo dzi case u bva kha heiḽa 18,000 u swika kha zwino ri khou amba nga 1.5 zwi vha zwi tshi khou itiwa nga uri vhathu a vha tsha ri gidimisa. Murahu hangei nga 2016 2017 ro vha ri tshi tou gidimisiwa miḓini hezwi ri tshi khou ḓo fafadzela. Zwino thandela yashu yo fafadzela ri khou i vhona uri i khou ri thusa nga maanḓa. Na musi ndi khou pfa vhathetshelesi vho no khou rumela vha khou tou lila uri vhathu vho fafadzela iḓani, ho vha hu na dzinyambo nnzhi dzine dza khou ri khakhela nga maanḓa uri ri swike hune ra si kone u ita thandela yashu ya u fafadzela zwavhuḓi. Ḽi khou pfala, i pfala i khou shuma zwavhuḓi vhukuma. Zwino kha ri ḓe kha mushonga hoyu une wa fafadzeliwa wa DTT, ri sedze uri ndi u kwamani mupo, ngori ḓi pfa vhaṅwe vha tshi ri khamusi a u tou vha wavhuḓi kha mupo nga u tou ralo, vha nga ri mini? Avho vhathu ndi dzula ndi tshi khou vha rifera uri a thi ri vhorasaintsi ndi vhorasaintsi, muṅwe na muṅwe u a ḓi itela dzi research dzawe a publisher zwine a publisher. Mara vha tou humbula uri hezwiḽa zwiṱori zwe vha zwi ḓisa nga ṅwaha uḽa wa 2016 vha tshi vhudza vhathu uri mushonga hoyu une ra khou ni fha wone u ḓo ni itela malwadze, vhathu vho ri thatha miḓini yavho. Ho itea mini? Ro vha na dzimpfu dzi no swika dzedzo dza 160. Ṅwaha u tevhelaho musi vhathu vha tshi vho ri vhidza ro kona u fhungudza hedziḽa mpfu. Zwine ndi mafhungo a uri rine ri guidiwa nga World Health Organization, ine World Health Organization ndi yone yo ri fhaho license ya u shumisa hoyu mushonga wa DDT, ngori ndi wone une wa kona u deala na zwiḽa zwine ra pfhi ndi resistant. Vhunyunyu hovhuḽa vhu no khou konḓa nga maanḓa, ndo sumbedza uri a si vhuṅwe na vhuṅwe. Zwino heyi miṅwe mishonga ye vha ri kha ri i shumise he zwa sitemini, ro zwi vhona uri a yo ngo swika hune ya ri thusa nga tshithu. Zwino vha World Health Organization vho sumbedzisa uri hoyu mushonga musi ni tshi khou shumisa kha agricultural purposes hangei nnḓa u vha u na khombo. Mara hezwi ri tshi ita zwiḽa zwine zwa pfhi ndi indoor residual spraying, ndi uri zwa u fafadzela nga ngomu, a u vhi u na thaidzo. Zwino ndi ḓo ri fera vhathu uri kha vha ye vha vhale na dzi article dzo ṅwaliwaho nga World Health Organization. Ndi vhudze vhorasaintsi vhane a vha dzuli kha tshiṱiriki tsha Vhembe, a vha dzuli kha tshiṱiriki tsha Mupani, kha vha litshe nṋe na vhathu vhashu vha Mupani na Vhembe ri lwe na holu lunyunyu lune lwa khou ri vhangela vhulwadze ha dali. Vhone vha fokhase kha zwavho, ngauri vhunzhi havho vha dzula ngeno dzi ḓoroboni, vhaṅwe vha bva Western Cape, vhaṅwe vha bva fhano Gauteng. Hezwi zwa vhunyunyu zwa dali a zwi zwine zwa vha zwi khou affecta miṱa yavho, zwi affecta nṋe na lushaka lwashu lwa Limpopo nga maanḓa Vhembe na Mupani. Zwi khou pfala vhukuma. Khamusi nga muniti muthihi ri tou sedza uri vho MEC hu na muthu wa sumbedzisa hafhanoni uri nṋe vhuponi hashu fhedzi a vhathu swika. Ndi thandela ine ya kha ḓivha ongoing rine ra nga amba uri khamusi vha ḓo swika na kha mivhundu yoṱhe nga ngei fhasi. Ro sumbedzisa uri hezwiḽa ro vha ri khou tou launcha, vha khou tshimbila vha na program. Kha ndi tou sumbedzisa uri ro vha ri na tshiṱafu tsha malaria team tshine tsha swika 220, ndi permanent staff tshine tsha dzula throughout the year, ngori vhulwadze ha malaria vhu hone ṅwaha woṱhe, but vhu tou vhori vhu na dzi season dzine ha phika pa u fana na tshilimo, ngori vhu link na climate yashu. Zwino zwezwino ro kona u thola hafhu vhaṅwe vha 365 dzi temporary sprayers havha vhone khou vha thusa. So all in all ri na staff tshino fhira 585 tshine tshi khou ḓo shuma kha season heyi u swikela season ya ine malaria ya vha peak ngayo i tshi fhela ri ḓo remaina na 220 heiḽa i tshi khou continue. Hune arali zwine nda advisa vhaṱaleli hafho hayani ndi uri kharali vha tshi khou ḓivha uri ho no vha na dziṅwe case khavho ende a ri athu swika, vha ri kwama ra mbo ḓi ṱavhanyedza nangwe hu ri vhone vha vha siho kha mutevhe wo ḓa zwenezwo ri mbo ḓi deviate ra ḓa kha vhone, ngori ra sa stopa muḓini wavho lu ḓo spreada na kha miṅwe miḓi. Zwi khou pfala vhukuma, ndo livhuwa. Ri a fulufhela uri henengei hayani hune vha vha hone nḓivho vha khou i wana nga vhuḓalo malugana na vhulwadze ha dali. Fhedziha zwa zwino kha ri lavhelese vhuṅwe vhupfiwa he vhaṱaleli vha ri rumela nga vidio dza WhatsApp. Nga dzina ndi pfi Joyce wa Mphigalala. Zwine muhasho wa tea u zwi ita, muhasho wa mutakalo wa tea u zwi ita fhedzisa ha vhulwadze ha malaria ndi zwa uri dzi kiḽiniki, vhathu vha no ya dzi kiḽiniki vha tea u testiwa, mulwadze muṅwe na muṅwe u tea u testiwa vhulwadze. Tsha vhuvhili hafhu ha tea u itwa zwithu zwo no pfhi awareness. Heyo awareness ye vha i tshi khou amba nga ha vhulwadze ha malaria na uri vhu vhangwa nga mini, na zwa uri muvhuso u tea u ḓisa mushonga. Nṋe nga madzina ndi pfhi Oriel Rathogwa, nga vhudzulo ndi tshi khou wanala hafha Manini Block K. So ndi vhona ungari muhasho wa zwa mutakalo u khou ḓi zama u lwa na vhulwadze hovhunoni ha malaria na dali, ngauri ri khou ḓi vhona nga miṅwaha hu ḓivha na vhathu vhane vha tshimbila vho beba zwigubu. Vha tshi khou tshimbila na miḓi vha tshi khou fafadzela u itela u thivhela vhulwadze honovhu ha malaria na dali. So na hanefho hune nda khou ḓi dzula hone vho ḓi ḓa vha vhathu vha shuma vha fafadzela. Ri khou livha vhukuma vhoṱhe vha shela mulenzhe nga vidio dza WhatsApp. Zwa zwino kha ri thome u homolesa mikulo, ri a vhuya zwenezwino. Zwa zwino ri khou vha ṱanganedza kha luṱa lwa u fhedzisela lwa mbekanyamushumo yashu musi ri tshi kha ḓivha kha ḽeneḽi fhungo ḽa zwa mutakalo. Kha tshipiḓa tshashu tsha Mueni a songo hwalaho ri ṱangana na vha muṱa wa ha Nḓou vhane vha vha na ṅwana wavho Ḓembe ane a tshila na autism. Ḽo vha ḽi vhukuma musi Vho Maanḓa Nḓou vha tshi limuwa uri mufumakadzi wavho Vho Rendani ndi muimana nahone muṱa wavho u khou ḓo fhaṱutshedzwa nga tanzhe ḽa musidzana. Fhedzi dakalo ḽa vhabebi avha ḽo shanduka makhaulambilu musi vha tshi zwi limuwa uri ṅwana wavho hangi vhaṅwe. Ḓembe yo fhambana na vhaṅwe vhana ngauri zwithu zwinzhi u tou iteliwa, and then na tshikolo dzhena tshikolo tsha vhana vha vhaholefhali ngori o vhuya o diagnoswa uri u na autism. So ndo zwi discovera ana 4 years uri ṅwananga a koni u amba, mara a thoma u amba at the age of 4 years nga u imba, o vha a sa koni u amba na luthihi. So ndi yone nda kona u zwi vhona uri ṅwananga u na problem ngori o vha a sa ambi na luthihi, a sa tambi na vhaṅwe vhana, a si muthu wo a tshi ṱo dzula nga ngomu nḓuni. U alusa ṅwana no nga Ḓembe zwo ngo aluwa, a zwo ngo leluwa na luthihi, especially kha community hu vha na zwithu zwinzhi zwine vhathu vha amba. U ya blamiwa na uri wo beba ṅwana wa so, havho nga wo to zwi ita. Ndi uri instead ya uri vha u fhe support community na mashaka na vhathu vhane wa vha wo lavhelela uri vha ḓo u thusa, vha sendela kule. U vho nga iwe una samba wo seṅwa nga Mudzimu uri why o beba ṅwana wa so. Ḽo vha ḓembe ḽa vhukuma sa dzina ḽawe musi ṅwananyana uyu wa miṅwaha ya 20 a tshi thoma u lidza keyboard hu sina we a mu gudisa. Mafhungo a keyboard ene muṋe o tou thoma u ḓi gudisa, hango ya tshikoloni, hango gudisiwa nga muthu sa izwi a sa koni u ḓi ambela. So ndi a pfha ndi tshi ḓi hudza nga maanḓa ngauri hovhu vhukoni hune a vha naho zwi ita uri na nṋe ndi hangwe uri na vhuholefhali, ndi mbo ḓi mu vhona sa ṅwana ane a vha uri u fana na muṅwe na muṅwe. Khotsi a Ḓembe vha ri muloro wavho ndi muthihi fhedzi nga ṋambi yavho. Ndi nga takalela u vhona Ḓembe a tshi vha muṅwe wa vhaimbi vhahulwane nga maanḓesesa kha sia ḽi ḽa gospel. Sa muholefhali ndi pfesesa uri zwi ṋea vhathu fulufhelo uri arali Mudzimu a tshi kona u shumisa Ḓembe ene a sa koni u ḓi ambela, nga ngoho zwi vha zwi zwiṅwe zwithu zwihulwanesa kha muthu. Vhabebi vhawe vhone vhane vha vha dzomo ḽa Ḓembe sa musi a sa koni u ḓi ambela vha ri ṅwananyana wavho u na lutamo lwa u rekhoda dziṅwe dza dzinyimbo dzawe. Thabelo yavho ndi ya uri hu vhe na muthu ane nga mu thusa kha buḓo iḽi. Ndanganeni Mudau, Zwa Maramani. Ri khou livhuwa vhukuma muvhigo wo fhiraho, fhedzi ri kha ḓivha navho muini washu MEC Dokotela Vho Phophi Ramathuba vhane vha vha MEC wa muhasho zwa mutakalo vunduni ḽa Limpopo. MEC, ri khou bva u vhona vidio yo fhiraho ya muthu ane a vha na vhulwadze ha autism. Arali u tshi khou humbulela nga ṅwana wau u na vhulwadze ha autism, ndi vhulwadze vhune vhu alafhiwa huṅwe na huṅwe kana vhu tou ṱoḓa madokotela vho zwi gudelaho? Ri nga tori ndi vhuṅwe malwadze ane a konḓa nga maanḓa u diagnose, ngori zwine zwa vha hone ndi uri ṅwana u vha a na thaidzo ya dzi social behavioral khaye. Vhaṅwe zwi mbo ḓi affecta speech tshawe a si kone u amba, vhaṅwe i tou vha behavior, dzi social behavior dzawe dza vha dzi tshi swika hune dza konḓa. Zwino kanzhi ri vha ri tshi advisa vhabebi uri hezwi ṅwana a tshi kha ḓi bva u bebiwa u mu sedze maṱoni. Wa wana ṅwana a sa ṱoḓi u sedza maṱoni a livhane na iwe, u ḓivha uri hu nga ḓivha hu na thaidzo, kha ri thome u vha conscious, ri mu ise sibadela ri ambe. Ngori zwino ndi vhulwadze vhune ha ngo to ḓowelea, vha nga wana Na haningei sibadela vha tshi ri a huna tsho khakheaho kha ṅwana hoyu, ngori a si zwine ra nga to zwi vhona nga maṱo. Tshiṅwe tshifhinga wa wana uri ṅwana hoyu a fhiwa toy nthihi, ngori vhu vha vhu common badi kha vhatukana, kha vhasidzana ndi khou tou thoma u vhona nga hoyu ḓembe. Zwino u wana o farelela toy nthihi, a fara kwa kugoloi ha nyagi u tshentsha u vha nako. Zwino vha ḓisa zwibadela zwashu. Zwine ra khou zwi ita sa vunḓu, kha sibadela tsha tshiṅwe na tshiṅwe tshashu ri na dzi multidisciplinary team dzine khadzo ri vhea dokotela, ra vhea OT, ra vhea occupational therapist, zwezwo ra vhea na manese vho gudelaho zwenezwo, uri i vhe thimu ine ya ḓo kona u sapota hoyo ṅwana a tshi ḓa. Mankweng hangei vho Professor Shipalani na vhone vha na thimu ine khayo vhana vha riferiwa, ri tou vha na autism clinic yavho ine ya khou tou specializer kha vhenevho vhana. Nga nṱhani ha tshifhinga MEC, ndi khou tama ri tshi sedza ḽiṅwe fulo kheḽi ḽine vha vha kati ngalo, ri sedze NHI MEC, uri na NHI zwavhuḓi vhuḓi i ḓo thoma lini na uri i fhambana hani na medical aid? NHI tsha u thoma ndi tshikwama tshine muvhuso wa khou u tshi thoma. Kha hetsho tshikwama ndi tsha uri muvhuso u ḓo kuvhanganya tshelede on behalf of all of us. U fhambana na medical aid ngauri hetsho tshikwama tshi ḓo vha tshi khavara muṅwe na muṅwe. Zwa zwino medical aid u khavara riṋe vhane ra shuma, riṋe vhane ra vha na dzi tshelede, a u khavari nnyi na nnyi. Zwino hetshi tshikwama tshi no ḓo vha hone tshi ḓo vha tshi khou khavara nnyi na nnyi. Zwa zwino dzi medical aid dzi tshi ḓo fhambana habe nadzo ngauri zwezwino ri tshi to amba na nṋe ndo rali ndo khavariwaho wanga medical aid upfhi wo fhela, ndo lindela January i tshi thoma. Mara hetshi tshikwama a zwi nga ḓo swika hune ya pfhi tsho fhela for dzi basic dzine dza ṱoḓea. Zwino ri kha ḓivha kha bili ine parliament i busy zwino, vha portfolio committee nga u ita hezwiḽa zwine ra dzi public hearing, na henefho ri ḓo vha ri khou ḓa thulamela haningei Venḓa Thohoyandou. Khamusi ndi vha dzhene hanwani, tshi ḓo vha ndi vhonyi vho no qualifya etsho tshikwama tsha ndindakhombo? Tshi ḓo vha tshi khou qualifya vhadzulapo vha fhano Afrika Tshipembe, dzi permanent residents dza fhano. So ndi tshikwama tshine ṅwana a tshi kha ḓi tou bva bebiwa u ḓo automatic a registeriwa. Tshono ri ḽa zwi re tshifhinga fhedzi MEC, ndi khou tama ri tshi valelisa fhungo ḽashu ḽa vhulwadze ha dali, ri khamusi ngauri ri kha khalaṅwaha ine vhulwadze hohu ho ḓi ṋea maanḓa vhukuma, vha nga ri mini maipfi avho fhedzisa? Maipfi anga o fhedzisa ndi zwa uri zwino khou tou ntakadza na u mpfushesa ndi uri vhadzulapo vhoṱhe vha khou tou ri vhidzelela uri kha ri ḓe. Zwi amba uri thimu heiḽa yashu ya malaria i kati, i busy, ngauri murahuni hangei vhathu vho vha sa ḓivhi tshithu uri ndi mini. Nangwe vhathu vha tshi khou ri kha ri ite dzi campaign, ndi nga ṅwambo ya uri campaign dzi hone dzi khou itiwa. Zwino nda ndi khou ri kha thimu yashu vha songo neta, kha ri shumisane. Tshihuluhulu ndi tsha uri mini, malaria i ya thivhela, ri a kona u thivhela vhulwadze ha dali. Tsha vhuvhili ndi tsha uri vhulwadze ha dali ri a kona u vhu ilafha ro vhu diagnose early. Tsha vhuraru ndi tsha uri mini, vhulwadze ha dali arali ra sa vhu thivhela, arali ra sa vhu diagnose early ra vhu ilafha, vhu a vhulaya. Ndi khou livhuwa vhukuma tshifhinga tshavho. Vhashu aiwa yashu ndima ro i vuledza hune ra fulufhela uri hu na zwe vhone vha guda kha mafhungo a ṋamusi. Musi hu na zwine vha tama ri tshi lavhelesa zwone, vha nga ri kwama kha nomboro dzashu dza ofisini dza 0117145532 kana 5522 kha Facebook. Siaṱari ḽashu ndi Zwa Maramani on SABC2 kana nga email kha zwamaramani@sabc.co.za. Ḽa kovhela u laṱe mbaḓo vhusikuni dada ḽi a luma u bva kha nṋe na mueni washu madekwana avhuḓi. U itela uri vhone vha ḓi dzula vho fhaṱuwa kha zwine zwa khou bvelela kule na tsini, vha dzule vho thetshelesa mbekanyamushumo dza Phalaphala FM kha rediyo. Ri nanwi misi yoṱhe.